Patut nyengguh ngibaning larang darma, ané madan darma kediatmikan. Singgih sayuwakti, Ratu. Waktu jagat Jambu. Mén mangkin punapi, Ratu? Dong sakisin kanang sisya. Lamakane prasida parek sandingan. Mangkin tangkil titiang sisya niki, Ratu. Dauhakena, palu-palu dauhakena. Nah, lho, sisian-sisian bocah makejang. Pesuang, pesuang, iban ilo tangkil, tekén ilo yang sesuunan, lho. Pang kéto, pang kéto, suba lho. Tangkil, tangkil, ngiring ida sesuunan, lho. Aliang, aliang, ibanyu tongos lho tangkil, tekén ida yang sesuunan, lho. Oh, aku nanak sisya prasama lakenak pada kumat. Nah, kéngkén deh kolok sisya ada makejang ini, ya. Nah, sisyan prasama yata. Lho, sisyan-sisyan ida sesuunan jama kejang. Apa nimitanian? Ibu tu, anauhaken kita maka prasama. Jadi sekarang ni apa ané mawinan ida sesuunan jani nyeritan lho jama kejang jani. Apa nanda wang? Marikanang Jambu Dwipa. Waniya lawan ipun kekayuan. Itu koné lho mapan jani ada anak tamiu saking jagat Jambu Dwipa bani ija ida sesuunan gitu koné lho. Lamakane kita. Ora samu mangkin ngrehakena gatin kanan kawisésan. Lumujung pingartika marawanten kanan jagat Jambu Dwipa. Buka kena marawanten kanan jagat. Adi arparan sakti. Dah, padum, padum, padum. Nah, masaut, masaut, lho kéngkén. Sadia apa sing? Sanggup apa sing, lho, matur, matur, lho. Waduh, waduh. Singgih, singgih, kita, Ratu. Deduneng di depan dari. Singgih. Dah, enak, waduh, yang enak. Singgih, singgih, Ratu. Aduh. diwacana titiang. Jani sareng-sareng mangkin Ida Hyang Betari, Luh. Manggilah kénak pada, réhakena punang kawisésan soang-soang. Nah, jani mapan suba, jani maan raga panugrahan, jani ngeréh-ngeréh né jani, Luh. Nah, pang kéto suba dadi apa nyi bisa? Dini édéng kawisésan nyi dadi apa nyi bisa, Luh? Duh. Singgih titiang. Wah, kénak pada miper marwénten kanangan sira. Singgih, singgih, Ratu. Dan salah pipraya lumujug marwénten kanang jagat Jambu. Singgih titiang sairing, Ratu. Walau mengetakno yantan rumuk di kanang jagat Jambu. Ayo, kita mawali marwénten kanang jagat iki. Mangkana, mangkana. Sabdan kayu mati. Walau padon, énak yatna-yatna kita ngomong punang dua. Wah, énak rusak. Singgih titiang sairing, Ratu.